Ya, permisi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, di video kali ini, saya akan menjelaskan tentang penyebab burung perkutut itu kurus maupun nyilat. Seperti ini, ya. Jadi, beberapa penyebab burung perkutut itu kurus maupun nyilat, seperti video-video uh, burung perkutut saya yang tadinya itu sakit, tadinya tidak mau makan, tadinya nyilat. Jadi, simak video saya ini dari awal sampai akhir, supaya tidak gagal paham, seperti itu, ya. Jadi video singkat, padat, berisi tetapi bermanfaat untuk para pemula seperti itu. Tanda-tanda yang bisa diamati yang pertama, yang pertama itu adalah perubahan aktivitas perilaku sehari-hari. Jadi perubahan aktivitas itu perilaku sehari-hari burung berkutut itu harus bagaimana kita amati. Yang kedua adalah perubahan volume dan uh, kepekaan burung berkutut itu. Jadi kempel uh, tidaknya kotoran burung berkutut seperti burung berkutut yang 1, 2, 3 ini jenis kotorannya itu berbeda-beda ada yang kempel ada yang padat dan lain sebagainya yang ketiga adalah perubahan penampilan kepala jadi penampilan kepala burung perkutut itu pas waktu bertengger itu jegera apa tidak sayu apa tidak dan dia itu mengkorok apa tidak bulunya seperti itu yang keempat adalah perubahan pada bulunya jadi tanda-tanda yang bisa diamati seperti itu bulunya kusam apa tidak bulunya halus apa tidak bulunya itu Eh, apa istilahnya keset apa tidak itu bisa dicermati perubahan burung perkutut itu sakit apa tidak maupun lagi nyilat apa tidak dan mau doyan makan apa tidak seperti itu dan yang keenam adalah perubahan eh, makanan dan minuman atau pencernaannya nafsu makannya yang tadinya itu makanannya lahap yang tadinya itu makannya banyak tetapi kok sekarang itu susah untuk makan banyak penyebabnya apa lah seperti itu ya bisa dilihat dari kotorannya. Uh, itu lagi sakit apa tidak uh, terlihat uh, murung apa tidak terlihat burungnya jgera apa tidak dan perkutut nyilat itu itu kadang itu tidak mau makan tidak mau makan dan ciri-ciri perkutut nyilat itu uh, perkutut lemes perkututnya lemes yang pertama ya ini perkutut itu murung ataupun lemes burung perkututnya itu lemes dan biasanya itu burung perkututnya itu uh, apa kakinya pucat sayapnya juga sayapnya juga busa pucat dan nafsu makannya berkurang seperti itu nafsu makannya berkurang dan bulu warna kusam dan mengembang mengembang mengkorok seperti itu ya dan yang kedua ciri-ciri perkutut nyilat itu adalah nafsu makan burung menurun drastis makanya sering eker eker sering di tumpah-tumpahin dan memilih milih makanan tertentu yang sesuai dia inginkan yang ketiga adalah burung sering banyak minum sering banyak minum karena tubuh burung perkutut mengalami dehidrasi dan mengalami sehingga kotorannya itu encer kotorannya encer tidak kempel seperti yang merengkel-merengkel eh, seperti apa istilahnya seperti batu maupun seperti kerikil seperti itu ya tetapi encer kotorannya itu encer tetapi dikhususkan untuk burung perkutut lokal ya, ya tetapi kalau untuk burung perkutut crossing maupun bangkok kadang banyak encer itu eh, lumrahnya seperti itu dan eh, burung sering minumnya itu banyak karena dehidrasi itu ya yang keempat adalah tubuh perkutut kurus, tulang dada di sebelah sini itu itu terlihat ataupun nyilat, itu yang namanya nyilat ataupun kurus. Tulang dadanya itu bila kita raba, tulang dadanya di sebelah sini itu e, nyilat, ya, jadi sebelah sini tulang dadanya itu nyilat e, ataupun kurus. Dan ada lagi gerak gerik burung perkutut itu tidak lincah, dia sering murung, dia sering murung, gerak gerik tidak lincah, lah itu burung perkutut yang. E, pertanda burung berkutut itu e, lagi sakit dan e, di, makanya tidak lahap dan lain sebagainya. Nah, demikian ya ulasan-ulasan yang dapat saya sampaikan penyebab beberapa burung berkutut itu nyilet dan ciri-ciri burung berkutut nyilet maupun burung berkutut kurus. Jadi di video kali ini padat berisi e, langsung dari awal sampai akhir itu disimak jadi e, sangat bermanfaat untuk para pemula. Seperti itu ya. Pokoknya di video kali ini ambil sisi positifnya, sisi negatifnya jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini ambil ulasan-ulasan yang baik saja dan buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini. Salam rahayu, salam komandia, salam persahabatan, salam silaturahmi, salam pindikat galika, salam berkeluarkan, salam kuih berukun selalu. Dan tak lupa pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.